Bơni kơ Ơi Adai hmâo pha brơi ƀing ta tơlơi suaih pral rơnŭk rơnua. Laih anŭn pô dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta amăng abih bang hrơi ƀing ta mă bruă. Amăng năm hrơi truh mông anai ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai. Amăng tơlơi adoh bơni, hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, laih pơyơr tơlơi hơdip ƀing ta, pơyơr dram gơnam ƀing ta kơ Ơi Adai. Laih anŭn kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai. Guah anai, Ama Pon ñu hmâo pioh mông rai ngui ƀing ta ƀơi anih ƀing ta kiăng pha tơlơi pơhiăp kơ rĭm čô ƀing ta. Kơkuh kơ tha sang yang, ayŏng adơi mă bruă hrŏm hơbĭt sang Ơi Adai prŏng ƀing ta ƀơi anai. Kơkuh kơ tha sang yang dua klâo boh plơi ƀing ta. Laih anŭn ƀing tĭt gông bruă, laih anŭn abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, ƀing neh wa, met nong ayŏng adơi plơi pla ƀing ta. Guah anai ƀing ta hơ̆k mơak nao ƀơi anăp Ơi Adai. Ta pŏk mrô adoh, mrô 8. Ta adoh jơlan 1, jơlan 2. Jơlan 3 ta tơgŭ dơ̆ng. Ta adoh bơni kơ Ơi Adai mrô 8. Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih. Ih jing Ơi Adai Yang pô hrih pơjing adai lŏn. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng anŭn Ih hrih pơjing ană mơnuih gơmơi tui hăng pô Ih Khua Yang. Ană mơnuih gơmơi yom hloh biă mă yơh. Ơ Khua Yang, yua kơ hmâo bơngăt jua. Laih anŭn hmâo tơlơi pơgop lir hăng Ih. Ơ Ama, gơmơi bơni Ih prŏng prin, Ih jing Yang mơsêh, Yang hmâo tơlơi dưi, Yang bŏ hăng tơlơi khăp, Yang bŏ hăng tơlơi pap. Ơ Ama, mơnuih mơnam ƀing gơmơi jing mơnuih soh, mơnuih sat, yua kơ tơlơi khăp tơlơi pap prŏng Ih Khua Yang, dŏ gir eng hăng ană mơnuih gơmơi. Tơl Ih Ama brơi trŭn Ană Ih, jing ha čô Ană Ih khăp biă mă trŭn rai ƀơi rŏng tơnah anai. Hrih jơjăn mơnuih gơmơi tŭ tơlơi djai păng pă ƀơi kơyâo bơrơkal. Mơ̆ng tơlơi djai anŭn jing yom pơphan kơ hlơi pô đaŏ tŭ mă anăn Ih anŭn jing hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi pơklaih, hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Ơ Ama, amăng anŭn jing hmâo ƀing gơmơi, Ih hmâo ruah iâu ƀing gơmơi. Gơmơi hơ̆k kơdơ̆k, gơmơi mơak biă mă, gơmơi jing ană bă Ih, ơ Ama. Mơguah anai jing guah hrơi hiam klă, răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ, hrơi bơni hơơč kơ Ih. Ƀing gơmơi kiăng kơ nao anăp Ih, kiăng kơ yua bah jơlah gơmơi, yua tai bŭt ƀing gơmơi, kơkuh pơpŭ kiăng kơ bơni hơơč kơ Ih. Ơ Ama, gơmơi bơni Ih prŏng prin, Ih dŏ hơbĭt ƀing gơmơi, brơi tơlơi rơnŭk rơnua, brơi tơlơi suaih pral ƀing gơmơi, tơlơi hơdip gơmơi rĭm hrơi mơnit mông, amăng sa hrơi kơm phrâo rơgao biă mă, ơ Khua Yang. Mơguah anai gơmơi kiăng nao anăp Ih, blung hlâo Ih pap brơi tơlơi tŭ rơmơ̆n, tơlơi wăt, tơlơi soh sat ƀing gơmơi ƀơi anăp Ih. Yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang rơgoh hiam. Ih laĭ laih hlơi pô kiăng kơ nao ƀơi anăp Ih, khŏm yua hăng bơngăt jua, hăng tơlơi mĭn sĭt, kơkuh sĭt, tơlơi kơkuh pơpŭ anŭn jing năng lăp ƀơi anăp Ih, biă mă ñu, ơ Ama Khua Yang. Ih ăt dơ̆r djru mơ̆n amăng mơguah anai kơ ƀing ană bă Ih đa gun găn ƀu truh, truh tơl ôh pơ sang Yang Ơi Adai, đa ruă nuă ruă duăm, ơ Khua Yang, ƀơi sang, ƀơi sang ia jrao, rơkâo Ih čuă ngui čuh lum hăng djru ƀing gơñu. Laih anŭn đa hmâo ƀing ding kơna Ih hmâo tơlơi ruă nuă ruă duăm kar hăng ding kơna Ih, ơi Mơsen wai lăng sang Ơi Adai brơi gơmơi ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n, gơ̆ dŏ ƀơi sang gơ̆ pô, kơnang Ih pô mơ̆n. Ơ Ama, lăng trŭn čuă ngui čuh lum hăng pơsuaih phlao brơi tui tơlơi khăp tơlơi pap tui tơlơi kiăng Khua Yang Ama. Ama hơi, mông anai Ama, gơmơi mŭt nao hơdră amăng tơlơi pơjơnum, rơkâo Ih djru pô tăt kơ hơdră, Ơ Ama, abih bang gơ̆ hmâo brơi prăp mă hơdră anŭn. Mă hơdră ƀing gơmơi jơnum pŭ bơni hơơč kơ Ih guah anai, hmâo khul pul tơlơi adoh, dơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai, hlăk ai, hlăk krah ƀing tha hrăl. Amăng anŭn ƀing hmâo pĕ gong brŏ rơkơi mơ̆n, kiăng kơ abih bang bruă ƀing gơmơi ngă anŭn kiăng kơ pơpŭ pơyom anăn hiam klă Ih, kiăng kơ anăn Ih hmâo tơlơi hing ang, anăn Ih bang hyu djŏp anih, djŏp anŏk, kiăng kơ abih bang ană mơnuih gơmơi dưi kơkuh pơpŭ kơ Ih, ơ Ama Khua Yang. Rơkâo Ih tơlơi djru mơ̆n kơ tơpul rĭm mơñi, rơkơi mơ̆n kiăng kơ yua amăng mông gơmơi jơnum anai kiăng pơdŏng đĭ, kiăng kơ hmâo ƀing ană bă Ih đa dŏ ƀơi anih ataih, đa dŏ ƀơi anih ƀu hmâo tơlơi pơjơnum, kiăng kơ jơnum hrŏm hơbĭt, rơkơi mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai pơbrơi kơ ƀing gơmơi, ơ Ama Khua Yang. Rơkâo Ih Ama ơi, mơnit mông yom pơphan ƀing gơmơi, kiăng kơ hmư̆ boh hiăp Ih, rơkơi mơ̆n Ih djru ding kơna Ih, mơguah anai, Ama Pon či yua boh hiăp Ih, kiăng kơ pơtô pơtă pơtăn kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Bơni kơnăk amăng hrơi anai jing hrơi hơdơr kơ hrơi ƀing đah kơmơi. Ơ Khua Yang, ding kơna Ih či yua amăng boh hiăp amăng hrơi ƀing đah kơmơi anai mơ̆n, kiăng kơ pơtô pơtă pơtăn kơ abih bang ƀing gơmơi, kiăng kơ gơmơi hmâo tơlơi thâo hluh, thâo krăn, amăng mông ƀing gơmơi jơnum, laih hmâo tơlơi Ih kiăng ƀing gơmơi hiư̆m pă, ơ Ama Khua Yang. Mông anai sa wơ̆t dơ̆ng hlâo gơmơi nao hơdră anai, kâo jao abih bang hơdră tơlơi gơmơi kơkuh pơpŭ kơ Ih, čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh pơ abih hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo iâu laĭ bơni Ih anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. ta. Ƀing ta jing mơnuih soh sat lu mơta, kiăng kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čem mŭt ƀơi tơlơi pơmĭn ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta hmâo plih ngă tui tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta tŭ jum tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ ding kơna mă pon. Ƀing ta či đŏk jơlan phŭn dua wơ̆t, ta đŏk jơlan ñu sa dua. Ta sa wơ̆t dơ̆ng. Ƀing đah kơmơi khŏm dŏ rơiăt amăng phung sang Ơi Adai, yua kơ gơñu ƀu dưi jing hiăp ôh, samơ̆ khŏm gơñu dưi gưt kar hăng tơlơi juăt Ơi Adai pơtô laih. 1 Kôrintô črăn 4, jơlan 30. Ơi Adai Khua Yang, kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ tơlơi mơneč Ih, Ih jing Ơi Adai Yang kơ abih bang yang. Ơ Ama hơi, Ih dŏ hrŏm hơbĭt hăng kâo pô wơ̆t hăng abih bang ƀing gơmơi. Mông anai gơmơi či hmư̆ boh hiăp Ih, boh hiăp Ih jing glông hlăm gơmơi mơnuih soh, gơmơi tơnap biă mă kiăng thâo hluh. Yang Bơngăt Hiam Ih jing nai pơtô prŏng, blung hlâo pơtô kâo wơ̆t abih bang ƀing gơmơi, čang mơñă pioh, ră djơ̆, hrăm djơ̆ kơ tơlơi kơkuh pơpŭ Ih khŏm hmâo tơlơi dŏ rơiăt. Čang sang Ơi Adai rơbat tui, anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Gơmơi či hmư̆ pơhiăp Ih, gơmơi bơni Ih, gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta tơbiă. Blung hlâo kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh kơ Ơi Adai. Laih anŭn kâo kơkuh mơ̆n, biă mă ñu tha sang yang hmâo krŏng bruă amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Kâo kơkuh abih bang ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai truh pơ ƀing tha, rĭm grơi rĭm pô, đa mĕt, đa wa, đa adơi aneh. Kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ta. Ta hrăm laih tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ñu čih brơi amăng tơlơi dŏ rơiăt anai. Tơlơi dŏ rơiăt, ƀu djơ̆ ră nao hơtŭ đah kơi, pơm ñu ră hơtŭ đah kơmơi ôh. Kơnh ta lĕ, boh hiăp jơlan phŭn anai dah kơ đah kơmơi pơhiăp. Kâo ƀuh glaĭ đah kơi tơm pơhiăp lu mơ̆n. Yua kơ mă jơlan phŭn akŏ anai đah kơmơi dŏ rơiăt anai ră nao kơ djơ̆ hrơi anai jing hrơi đah kơmơi. Anăm brơi ôh ƀing ta laĭ. Boh hiăp anŭn ră brơi kơ đah kơmơi, đah kơi gơmơi pơhiăp tŏ tŏ ƀu thâo ôh kơ ta. Ƀing ta dŏ mŭt ƀơi sang jơnum, rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ƀing ta khŏm hmâo tơlơi pơpŭ, hmâo tơlơi dŏ rơiăt amăng sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Anŭn sa tơlơi yom. Hră Yôhan ñu čih brơi ƀing ta sa tơlơi yom biă mă. Khua Yang Yêsu ñu nao ƀơi sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ñu ƀuh ƀing mơnuih pơgrô čan, ƀing mơnuih pơgrô rơmô, ƀing mơnuih pơgrô triu, ƀing mơnuih pơgrô čim krâo. Laih anŭn Khua Yang Yêsu hil biă mă, tơl ñu hil ñu lŏk glŏm kơƀang ƀing mơnuih pơplih prăk. Ñu laĭ hră Ơi Adai pơhiăp čih: Sang kâo jing sang iâu laĭ, sang kâo sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Čih plih hĭ jing mơnuih anih kơ arăng pơgrô čan. Jing mơnuih hruih, mơnuih arăng klĕ dŏp. Khua Yang Yêsu ƀuah lu gơñu. Ră glaĭ kâo rĭm čô ƀing ta. Ta rai ƀơi sang kơkuh pơpŭ anai, ƀing ta rai pơhiăp pơgrô čan hă. Rai ră ruai kơ bui tơtuh hơkă hă. Ră ruai kơ phui phê tơkĕp hơkă hă. Ră ruai lu mơta tơlơi pơkŏn hă. Hră Ơi Adai čih ñu laĭ: Pran jua ƀing gih jing Yang Bơngăt Hiam dŏ, jing sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Hlak Yang Bơngăt Hiam dŏ hrŏm lăm pran jua ƀing gih. Ƀing ta ră anai kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Yua pran jua amăng tơlơi pơmĭn tơlơi hơdip ƀing ta ră anai kơkuh pơpŭ Ơi Adai khŏm hmâo tơlơi dŏ rơiăt. Dŏ rơiăt amăng sang jơnum. Ta čăk thua arăng ƀing tôn giáo pơkŏn. Sang jơnum arăng pơkŏn hmâo tơlơi dŏ rơiăt krĕp biă mă. Rai sang Ơi Adai Tin Lành ƀing ta rơngai đơi. Tơlơi pơhiăp tŭ yua arăng gơ̆ pô ta pơgê tŏ tŏ ñu ƀu hiam kơ ƀing ta ôh kơ ta. Anai yơh, hră Ơi Adai čih brơi ƀing kâo rĭm čô ƀing ta. Kâo mă akŏ ñu hrup ƀing ta hrăm laih, ta ƀuh laih. Khŏm dŏ rơiăt amăng sang kơkuh pơpŭ. Mrô sa, ƀing ta či hrăm rơbit amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kơlih yua hơget khŏm dŏ rơiăt amăng sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ƀôdah amăng sang pơjơnum tŏ mĭn dih. Kơlih yua hơget. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih ñu mơ̆ng 33 hră, ta pơđŏk laih amăng hră Kôrintô mơ̆ng lăn 33. Yua kơ Ơi Adai ƀu jing tơlơi sŭl kơŭl ôh, samơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua. Laih anŭn gơ̆ dơ̆ng, kar hăng amăng abih bang phung sang Ơi Adai kơ ƀing rơgoh hiam. Sang Ơi Adai ñu čih mơ̆ng anai. Ơi Adai laih anŭn ƀu jing hmâo tơlơi sŭl kơŭl ôh. Čang laĭ hmâo tơlơi dŏ rơñăt. Laih anŭn gơ̆ dơ̆ng, sang Ơi Adai hmâo tơlơi rơgoh hiam, pran jua ƀing đaŏ, pran jua ƀing mơnuih huĭ pŭ Ơi Adai, pran jua hmâo tơlơi rơgoh hiam. Djơ̆ kơ hră hăng tơlơi sang kơkuh pơpŭ jing sang Ơi Adai dŏ, čang laĭ Yang Bơngăt Hiam dŏ amăng lăm pran jua ñu, ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ră nao tơlơi rơgoh hiam amăng sang Ơi Adai, ƀing ta khŏm tơlơi rơgoh hiam. Rai pơ sang kơkuh pơpŭ Ơi Adai khŏm yua amăng tơlơi hơdip ƀing ta hmâo tơlơi kơkuh pơpŭ, hmâo tơlơi rơgoh hiam. Djơ̆ kâo či pơtô ƀing ta, kơ̆ng jơlan glaĭ. Kâo či kră ƀing ta, kâo kơphê ƀu hmâo lu djơ̆ răng ôh kơ ta. Lu ñu dŏ ñu ƀă ta hmâo hơbĭ. Phê kơ buč goh lĕ hia. Samơ̆ kâo ñim phê samơ̆ tloh arăng hmâo phê pơkŏn. Rĭm guah đôč. Sang anŏ mơ̆ či kră mơ̆. Nao pơ anŭn, kâo lĕ ñim phê. Ñu nŏng anŭn ñim phê krŭ guah. Kâo tơña ƀing ta. Ta anŭn ñim phê sang Yuan. Yuan kring pơ ta čŏk grĭ ƀing ta mơ̆ ñim ƀĭ. Čŏk hlŭ ƀing ta mơ̆ ñim ƀĭ. Mơ̆ tô sang ƀing ta, sang kiêu thái, sang hiam, sang biệt thự. Amăng lăm ñu gu ih mô, gu ih bui, ƀing ta mơ̆ mŭt dŏ kơ ta. Rơgoh hiam mơ̆ kơ ta. Rơgoh hiam. Anŭn yơh sang ƀing ta dŏ. Sang kơkuh pơpŭ kar kaĭ mơ̆n, pran jua ƀing ta sang kơkuh pơpŭ. Čang hmâo tơlơi rơgoh hiam, hmâo agaih. Ta nao mơnăp Ơi Adai. Ñu čih brơi ƀing ta phung sang Ơi Adai hmâo tơlơi rơgoh hiam. Laih anŭn gơ̆ dơ̆ng, hră Yôhan lăn 4, lăn 23, lăn 20 ñu čih brơi ƀing ta lu tơlơi yôm. Mơnuih Samari hăng mơnuih Yuđa pơrơjah. Mơnuih Samari lĕ mơi jơnum Ơi Adai, mơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai, pơ čư̆ Garisim dih, jĕ Ơi Adai, pơ čư̆ jĕ Ơi Adai, ñu lĕ pơ anŭn sĭt, pơ anŭn yôm. Yôm hloh, pơ čư̆ dih. Pơ akŏ čư̆, čư̆ Garisim. Ƀing Yuđa lĕ, jih pơsĭt ôh, ñu lĕ, mơi ƀing ană Israel, jơnum yôm hloh. Ƀơi sang yang Yêrusalem. Sang yang Yêrusalem djơ̆ ta anai anai. Ñu iâu trung tâm kơkuh pơpŭ Ơi Adai amăng sang Yêrusalem. Hmâo lu mơnuih nao, hmâo lu tơlơi đĭ ai. Hmâo lu tơlơi arăng ngă bruă yôm mơ̆ng anŭn, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Khua Yang Yêsu lĕ ñu pă kơ ta, tơña ƀing ta. Kơkuh pơpŭ Ơi Adai yua pran jua tơlơi sĭt. Ƀing gih kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Mơ̆ng pran jua ƀing gih anai. Kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng tơlơi sĭt. Pơ anŭn Ơi Adai dŏ hrŏm. Pơ anŭn Ơi Adai hơ̆k mơak. Pơ anŭn jing yôm hloh. Mơ̆ng pran jua ƀing ta anŭn kơ ta. Yôm mơ̆n ƀing sang kơkuh pơpŭ hmâo sang. Pơ čư̆ yôm mơ̆n. Pơ sang jơnum yôm mơ̆n. Tơdah pran jua ƀing ta ataih. Hră Ơi Adai čih. Ơi Adai ƀu dŏ hrŏm ôh. Ñu čih brơi ƀing ta Khua Yang Yêsu ñu ƀuah kơ ƀing ană Israel, ƀing Pharisi anai mơ̆n dih. Hră Mathiơ lăn 15, lăn 9, lăn 8. Ƀing anai kơkuh pơpŭ kâo hăng amăng bah gơñu đôč, samơ̆ pran jua gơñu ataih mơ̆ng kâo biă mă. Tơlơi gơñu pơpŭ kâo jing đôč đač, yua gơñu pơtô tơlơi phiăn mơnuih pơčeh, mă ngă tơlơi arăng pơmĭn, dah gơñu jing pơtô. Ơi Adai ƀu kiăng ôh ƀing ta kơkuh pơpŭ hăng pran jua ƀlŏr. Anai Yuan lĕ giả hình. Ƀing gih pơpŭ kâo hăng bah đôč. Samơ̆ pran jua ƀing gih ataih mơ̆ng kâo. Lăng glaĭ kơ ta, kâo rĭm čô ƀing ta, rai ƀơi sang yang kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Bah ƀing ta adoh. Tơlơi mĭn ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ta ngă lu bruă yôm. Ta rai pơ anai. Hiam bah. Ơi Adai ƀuh pran jua kâo rĭm čô ƀing ta. Pŭ Ơi Adai sĭt hơbĭ. Lu ta rai hăng tơlơi jơl hmâo mơ̆n. Ta rai hăng tơlơi jơ̆ng bruă hmâo mơ̆n. Ta sem ĕp glaĭ tơlơi hơdip kâo rĭm čô ƀing ta. Plei Breng ta mĭn kâo hmư̆ sa čô ră glaĭ. Sa čô anai ñu čang rai kơkuh pơpŭ sang Ơi Adai pơ ta anai djơ̆ hrơi anai anai. Ñu iâu tui gơ̆p ñu mơ̆ng hrơi rơma, hrơi năm dih wah ñu iâu tui. Ñu alo ñu lĕ. Tơla ih rai jơnum ƀĭ. Yơh, pơanăp anai rơjuh kơ ih nao jơnum ƀĭ. Pô anai lĕ kâo ƀu wăn ôh. Hmâo pô gơyut ñu anai ƀu wăn ôh hiư̆m pă. Ñu dêh ƀu nao anai, ñu dêh ƀu nao mă. Kơ lih yua hơget kơ ta, ta pơmĭn lăng. Kơ lih yua hơget, ñu ƀu nao. Djơ̆ ta lĕ juăt dŏ pơjĭ anai, juăt, kâo dŏ anai, pô anai dŏ anai, mơtô dŏ anŭn kâo pơtô anai. Juăt ñu yơh, nao ră ruai jĭ pô anai, čang nao hmâo ƀai ră ruai. Ră ruai đôč, nao ră ruai, ak lĕ pô ih nao lĕ kơ kâo nao mĭn ih, ta nao ră ruai, hmâo ƀai ƀiă dua ta, ta dŏ hrăm pơkŏn ƀu hmâo ƀai ră ruai ôh anŭn anai. Ñu iâu gơ̆p ñu hlâo. Pô anŭn ƀu nao jơnum, ñu ƀu nao jơnum anai. Tơlơi anai yơh ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Pran jua ƀing ta, tơlơi pơmĭn ƀing ta, pô ta pơ anai, tơlơi pơmĭn ta pơ sang đôč anŭn. Tơlơi pơmĭn ƀing ta ră ruai, tơlơi pơgrô čan đôč anŭn. Tơlơi pơmĭn ƀing ta ră ruai kơ rong hlô bơnơ̆ng ƀôdah ngă tơlơi hơget đôč anŭn. Pơ sang đôč anŭn. Pô ta pơ anai, samơ̆ pran jua ƀing ta. Hră Ơi Adai čih. Ƀing gih kơkuh pơpŭ kâo hăng bah đôč, samơ̆ pran jua ƀing gih taih biă mă, kâo huĭ biă mă, kâo rĭm čô ƀing ta. Kơkuh pơpŭ ƀing ta hăng tơlơi jơl čih. Hơdră jơlan ƀing tơlơi ƀing ta kơkuh pơpŭ djơ̆, thang yang wai lăng tơlơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng adoh iâu laĭ truh pơluč. Ta ƀing đaŏ laĭ. Ñu lĕ hơdră ta jơnum yom hloh ñu lĕ đa pă kơ ta ñu lĕ lu arăng čơkră đa pă wơh. Ñu lĕ yom ăl ñu lĕ anai. Đa arăng pơhaih, đa arăng rơkâo, đa arăng iâu laĭ anŭn ñu lĕ yom ăl. Ñu lĕ, tơlơi hơdră yom hloh abih bang anŭn. Ñu lĕ hơdră anŭn yom ăl. Ñu lĕ bơ hơdră pơkŏn ƀu, tơlơi pơkŏn ƀu yom ôh. Mơ̆ tơlơi pơhiăp adoh laih anŭn pơyơr ƀu hmâo yom ôh. Hơdră pơhaih yom. Bơ ta pơmĭn, hơdră ñu đôč kơh yom kơh. Hă? Yua ñu lĕ, arăng pơhaih, arăng kơhmal lĕ soh. Arăng nao ƀơi anăp Ơi Adai, arăng iâu laĭ brơi, hơdră anŭn yom ăl. Ƀu djơ̆ mơ̆n anŭn ôh kơ ta. Lăng glaĭ. Čơdơ̆ng mơ̆ng blung ƀing ta mŭt truh pơ abih amăng tơlơi hơdră. Tơlơi anai jing yom soh sel ƀơi anăp Ơi Adai. Pơpŭ bĕ mơ̆ng pran jua ƀing ta hră Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi sŭl kul ôh. Yua kơ sang phung sang Ơi Adai jing rơgoh hiam. Mơnuih dua ƀing ta či hrăm dơ̆ng. Ngă hiư̆m pă khŏm dŏ rơiăt amăng sang jơnum. Ngă hiư̆m pă khŏm tơlơi dŏ rơiăt amăng sang jơnum. Khŏm tui gưt tơlơi pơtô, laih anŭn kiăng hmư̆ tơlơi pơtô. Kơčăng pran jua ƀing ta djă pioh tơlơi hơget amăng tơlơi arăng pơtô. Tơlơi pơtô anai sa tơlơi yom pơphan biă mă. Kâo rĭm čô ƀing ta. Ta rai pơ anai khŏm hmâo tơlơi kơčăng. Tơlơi hơget sang Ơi Adai ƀing ta hmâo mŭt hơdră. Kơčăng hmư̆ tơlơi adoh. Kơčăng hmư̆ tơlơi pơhiăp. Anŭn ƀing ta mă thâo hluh hră Ơi Adai lĕ. Ñu ră nao ƀing kơ đah mơi. Ƀing gih, tơdah ƀing gih čang thâo hluh. Ñu lĕ, hiư̆m pă? Glaĭ pơpă? Ta rai pơ anai mơtô, kâo dŏ hlăk tơ pơtô anai ƀing đah mơi ƀu thâo hluh jă, lu ñu čang tơlơi thắc mắc, kâo đaŏ sĭt ƀing đah mơi hlăk tơ thắc mắc. Kiăng hmâo tơlơi tơña yua kơ ƀu thâo hluh ôh. Hră Ơi Adai čih ñu lĕ, ƀing ta tơña pơpă wơh? Tơña pơpă? Glaĭ pơ sang kơnh ñu lĕ, ƀing gih tơña rơkơi jih hŏ ñu lĕ. Anăm tơña amăng sang jơnum ôh. Yua kơ trŏng krah dơ̆ng ƀing đah mơi wơ̆t hăng abih bang ƀing ta, lu ta ƀu thâo hluh. Ta nao Yuan lĕ thắc mắc, lu mơta tơlơi čang tơña. Kơnh ta tơña tơdruă ƀing ta anai. Tơña pô anai, tơña pô adih, tơña mơnuih čĭ giăm ƀing ta anai. Ñu ngă brơi sang Ơi Adai ƀing ta, ñu mất trật tự nao Yuan lĕ. Rơngiă amăng tơlơi dŏ rơiăt. Anŭn jeh yơh ñu ña, kâo ƀu hluh anai ôh. Ih ră ƀiă ƀiă kâo. Jeh ñu mơñen yơh. Kơnh hmâo brưk brăk, ta tơña ƀu hơwơ̆t ôh. Lu jing rơông sang Ơi Adai ƀing ta, ñu ƀu hmâo tơlơi rơiăt ôh. Hiam biă mă. Ƀing gơmơi tơyang jơnum, tơyang hrăm adoh, tơyang iâu laĭ. Lu mơ̆n ka thâo hluh ôh. Samơ̆ hmâo pran jua pioh hrơi mông pă, ƀing ta glaĭ pơ sang kơnh, ƀing ta jơnum, lăp pap ñe ƀing ta glaĭ pơ sang tơña rơkơi kâo. Rơkơi ƀing ta. Kâo ƀu mơtô. Ta jơnum amăng tơlơi ta ƀu hluh ôh. Sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi dưi wơ̆t wơ̆t, yun suang wơ̆t. Tơña bĕ rơkơi ƀing ta hŏ. Tơña rơkơi. Sang jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta ƀơi kơnơl anai hmâo dưi wơ̆t. Arăng rai yun suang, đa anai anŭn mơtô tơ anŭn. Adoh mơ̆n yun suang dưi wơ̆t, ta glaĭ ña rơkơi ta lĕ kơnh. Lŏn anai yơh sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi kơkuh pơpŭ găn mơ̆ng ƀing đah kơmơi wơ̆t hăng abih bang ƀing ta hmâo tơlơi dŏ rơiăt. Sang Ơi Adai ƀing ta wơ̆t glaĭ hmư̆ tơlơi pơtô. Tơdah ta rai sang jơnum, ƀơi sang jơnum anai ta pĭt, nanao ƀing ta hmư̆ wơ̆t arăng pơtô kơ ta. Rai kơkuh pơpŭ Ơi Adai, pĭt gui. Ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hmư̆ ôh tơlơi hơget arăng či pơtô pơhrăm ƀing ta. Hră Bruă Mơnuă ñu čih brơi ƀing ta lan 20, lan 8, lan 9. Ñu ră kơ sa čô tơdăm pĭt gui đŏk amăng phă lê̆ krŭn. Yua kơ ơi Pôl pơtô glông biă mă. Ñu čih brơi ƀing ta tui anai. Sa čô tơdăm hlăk ai hmư̆ Pôl pơtô glông, pĭt gui ƀơi bah amăng phă lê̆ trŭn amăng anih tal klâo. Yua kơ ơi Pôl pơtô glông ăl. Ƀu anăm krơ̆ng ôh anai. Kâo thâo hăm lăm ơi Pôl pơtô. Ñu pô sa čô hlăk ai anai ñu dŏ, ta lĕ, jĕ amăng phă. Tơl pĭt gui lê̆ krŭn ƀơi ala. Sang Ơi Adai ƀing ta ră anai rai jơnum kâo ƀuh glaĭ pĭt lu ăl gơ̆p ta. Rai mơ̆ng sang jơnum mơ̆ng blung rai bĕ. Truh pơ sang jơnum pĭt hĭ mơ̆ng blung klĕp ƀu luč. Hmâo ƀing gơ̆p ta tơdah ta hmâo tui anŭn. Pô plơi mơi kâo ngă gơ̆ng jơlan glaĭ, pô anai tŏng ten biă mă tơlơi jơnum. Ngă tơlơi jơnum, gĭ giăm Ơi Adai nao hrăm adoh kơ tơyang ƀu thâo laĭ tah tơyang samơ̆ pĭt ăl. Pĭt mơ̆ng blung truh ƀu luč. Anai anai ñu dŏ pơyŭ wơ̆t, lu plơi pô mơi mơi thâo kơ lin kơ. Ñu dŏ pơyŭ wơ̆t anai anai. Hmâo sa hrơi kâo pơtô anai, ñu pĭt kŭp akŏ ñu ia jơring ñu biă dô. Sang mơi lĕ, gơ̆p mơi lĕ. Jĕ ñu rô lĕ ñu, rô lĕ ñu. Tơdah ih ƀơ̆k dơr, ih mă ƀơ̆k dơr, ñu čŭp klĕ lĕ ñu. Ñu čŭp klĕ kơ ñu pơtô lĕ kơ anai kruai. Čŭp klĕ lĕ pô, ñu brơi lĕ pô ñu dơ̆ng. Pĭt gui gơ̆p ta. Ta nao tơyang samơ̆ lĕ, ta nao tơlơi jơnum kơpŭ arăng pơtô, ta čang ñă pioh tơlơi hơget ƀu thâo ta ñĕ ñăm ƀă. Kâo dơr mĭn kâo dŏ pơyŭ dih. Ƀô̆ anih plơi biă, hơwơ̆t kâo dah kơ ñu. Rai pơ sang jơnum, jơnum jơ̆ng wơ̆t, kâo đĭ ƀơi anih kơnơl anai, kâo lăng kŭn ñu pĭt. Tơl kâo ră glaĭ kơ ñu. Ƀing gih pĭt tŏ mơ̆n ă. Kâo ră. Pĭt tŏ mơ̆n kâo huĭ dah ôh. Sơ̆ kơ ñu pĭt hlâo yơh. Năng kơ jih, kâo sơ̆ jih pơdih, ñu ƀă ta jih ƀu anăm ƀu wač tah kâo lĕ. Pĭt tŏ mơ̆n ă. Kâo ră gơ̆p, kơ gơ̆ng glan gơ̆p. Ñu ƀă anai, gơ̆p mơ̆ laĭ. Čê arăng pĭt, čê rô pơdưh wă, čê ñu sơ̆ arăng pĭt dơ̆ng. Tơlơi anai yơh kâo rĭm čô ƀing ta lăng glaĭ, ĕp glaĭ, tơlơi hơdip ƀing ta rai sang kơpŭ. Ƀing ta čang hmư̆ boh hiăp Ơi Adai, brơi ƀing ta kơčăng, ha. Kơčăng hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Lŏm ta tơlơi ƀu hiam sang Ơi Adai, ƀu djơ̆ ră hơtŏ đah mơi ôh gơ̆p ta. Đah kơi ta ƀu hnŏk mơ̆n gơ̆p ta. Rai sang jơnum pơhiăp lŏm ta tơlơi. Sa wơ̆t kâo dơ̆ng anŭn gơ̆p ta anŭn. Ta dŏ pơtô mơ̆n anai pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Dua čô đah mơi pơhiăp djĕ, djĕ ñu pơhiăp hrăm mơ̆ng ta ñu čang tơlơi wơl. Thĕng kâo thĕng lĕ. Dua ñu thĕng mĭn. Kâo lĕ, dua ñu hiăp mơ̆ mă. Hiăp agoh kơnh kâo hiăp tŏ tui tơ̆ng. Ƀô̆ dua ñu răk bak agoh. Tơlơi yơh ră nao kơ ƀing đah mơi tơlơi pơhiăp lu ƀu thâo lĕ đai ôh. Sang kơpŭ Ơi Adai ta nao hrup anŭn Ơi Adai ƀu mơak hăng ta ôh. Ơi Adai rơngot biă mă ƀing ta pơpŭ ƀu hmâo tơlơi djơ̆ hơdră tơlơi Ơi Adai kiăng ôh. Lŏn anai yơh, amăng hră Yôhan ñu čih brơi ƀing ta hmâo lu mơta tơlơi amăng anai. Yôhan lăn 6 lăn 21. Khua Yang Yêsu laĭ: Kâo jing ƀañ kơ tơlơi hơdip, mơ̆ng Ơi Adai lê̆ trŭn ƀơi amăng anŭn či hmâo tơlơi hơdip. Kâo đŏk hră anai yua kơ hră Ơi Adai čih djơ̆ kơ tơlơi ñu iâu Thượng Hạ Văn amăng hră Yôhan ñu hmâo tơlơi dŏ rơñăt. Khua Yang Yêsu ñu hmâo ngă tơlơi mơsêh mơyang, ñu hrih ƀañ rơma klŏ ƀañ mi dua drơi akan, čem 5000 čô ană mơnuih ƀing ta dưi ƀơ̆ng dưi krơi. Kâo đŏk kâo ĕp sa tơlơi yom amăng boh hiăp Ơi Adai ñu čih mơ̆n anai. Hlâo kơ Khua Yang Yêsu ñu či ngă tơlơi mơsêh mơyang. Ñu pơtă hơget ƀing ta kơnăl wĭ. Pơtă kơ ƀing mơnuih lu ñu ngă ñu pă, ñu pơtă ñu pă. Mrô sa brơi kơ ƀing mơnuih xếp hàng. Xếp hàng djơ̆ ta anai, pơdă brăč, đah mơi hơlah, đah kơi hơlah. Xếp hàng. Mrô dua hơget kơ ta. Khŏm dŏ rơñăt. Dŏ rơñăt mơ̆ Khua Yang Yêsu, tơlơi mơyang Yêsu, tơlơi mơyang Ơi Adai mơ̆ dŏ hrŏm. Tơdah ung rơang Khua Yang Yêsu čang iâu laĭ, čang rơkâo tơlơi mơyang, čang hmâo tơlơi mơyang ƀu hmâo ôh gơ̆p ta. Dŏ rơñăt mơ̆. Ñu iâu trật tự blung hlâo, sang hmâo tơlơi dŭp dă, xếp hàng tơlơi anŭn, hmâo laih anŭn hmâo đah kơi, hmâo đah mơi. Tơlơi yom biă mă kơ rĭm čô ƀing ta. Kâo hmâo mĭn anih dŏ pơyŭ dih, anih plơi gol, anai huai tah gơ̆p ta. Đah mơi đah kơi dŏ lŭk lăk, gơñu pơhiăp lu mơta tơlơi. Kâo nao tơ̆ng tơi tơ̆ng. Kâo lăp anai pơnăp ƀing ta pơkah. lan tơ̆ng krah anai, djơ̆ ta anai, đah mơi dŏ hlah hă, đah mơi dŏ hlah, đah kơi dŏ hlah. Anŭn sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi pơpŭ. Đah kơi hơnŭk biă mă dŏ jĕ đah mơi kơ ta. Ñu čŭt bơnung đah mơi ñu lĕ bơl ih tăng phaih su mô ih ƀu ƀuh tơm brơi. Tŭ ñơn kơ ta. Ñu sĕ gơ̆p ñu phaih. Kâo lăng pran jua kâo ƀu ak jia, hlơi ta pơtô anŭn, gơ̆p ñu hiăp rah ñu anŭn. Anai, dŏ ƀiă. Găn mơ̆ng kâo nao lĕ, kâo pơkah lĕ kơ ñu dŏ hlah, đah kơi dŏ hlah, đah mơi dŏ hlah. Ră anai yơh, ñu hmâo tơlơi, kĕt tơ̆ng hmâo tơlơi rơiăt tơ mơ̆n. Hmâo tơlơi kơpŭ tơ mơ̆n. Pran jua ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta pơtô. Ƀôdah hmâo lu tơlơi ƀu hiam pran jua ƀing ta ñu ƀu, pran jua Ơi Adai phŭn ñu, Ơi Adai lăng trŭn, ƀuh trŭn, ñu ƀu hmâo tơlơi dŏ hrŏm hai kơ ta. Ñu ƀu hmâo ôh tơlơi mơyang, ƀu hmâo ôh tơlơi pơpŭ mơgơi. Ta čơkă mŭt nao sang jơnum, sang kơpŭ Ơi Adai tơdah hmâo tơlơi ñu ƀu hiam, ƀing ta thâo mŭt mơ̆ng blung. Sang Ơi Adai hmâo tơlơi mơsêh mơyang, sang Ơi Adai, Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm, Ơi Adai dŏ hrŏm bĭt, ñu phara kơ ta, drơi jăn ƀing ta hmâo tơlơi pơpŭ mơgơi. Ta nao mŭt, ñu iâu ta ƀuh lĕ ƀing đaŏ, lu tơlơi ƀu hiam amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ñu iâu nao Yuan lĕ khô khan, ñu hmâo tơlơi yom ƀuh. Lĕ anai yơh sa tơlơi hiam, kâo rĭm čô ƀing ta, ta hrăm tui, hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih, čang ƀing ta rơbat tui amăng sang jơnum, amăng sang kơpŭ Ơi Adai. Tơdah ƀing ta čang pơhiăp tơlơi hơget, hrup đah mơi, đah kơi tơ mĭn. Ta pơhiăp ba mơ̆ng sang wơh kơ ta hŏ. Ta pơhiăp ba mơ̆ng gah glai wơh. Tơl mŭt sang jơnum, anăm pơhiăp dơ̆ng tah. Brơi ƀing ta dŏ rơiăt wơh. Anăm huă rah asơi ôh. Anăm ƀơ̆ng rah ƀing ôh. Anăm pơhiăp lu tơlơi ôh. Ñu ảnh hưởng brơi gơ̆p ayŏng adơi ƀing ta dŏ gĕ giăm ƀing ta kơ ta. Kâo ƀuh tơlơi anŭn, ñu ƀu hiam kơ ta. Pô jĕ ta mơ̆n ta hăt hmư̆ čăk hăt kơkuh pơpŭ yơh kŭp kŏ iâu laĭ. Lăng tơlơi pơhiăp kơčăng hmư̆, samơ̆ ta pơjĕ anai rơngiao rơngiao pơhiăp ảnh hưởng kơ pô ayŏng adơi ƀing ta, ñu ƀu hiam ôh. Jĕ gêh kâo pơtă ƀing ta, wơ̆t dah rah ƀing ta, čang ƀing ta rơbat tui djơ̆. Sang Ơi Adai ñu hmâo trật tự, yua kơ Ơi Adai ñu ƀu hmâo tơlơi sur khul ôh, rất là trật tự. Tơlơi anai yơh pơhrăm kâo rĭm čô ƀing ta. Anai tuč tơlơi yom khŏm dŏ rơiăt amăng sang jơnum. Amăng hră Galati ñu čih brơi ƀing ta djơ̆ nao kơ tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Tơlơi yom anai sa tơlơi yom biă mă, tơdah ƀing ta gưt tui ngă tui, ƀing ta dŏ rơiăt amăng sang jơnum, amăng sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi đĭ kơyar, hmâo tơlơi kơpŭ, hmâo tơlơi hơđơ̆ng. Amăng duarơpăn boh Yang Bơngăt Hiam. Boh anai tuč jing tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng. Djơ̆ hơnơ̆ng čang laĭ. Dŏ rơiăt, dŏ hơnơ̆ng, dŏ hơđơ̆ng amăng lăm pran jua ƀing ta, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Ih hmâo dŭm mơta tơlơi, duarơpăn boh djơ̆ ta čih anai. Hră Galati lăn 2, Rôma lăn 2, duarơpăn boh Yang Bơngăt Hiam. Anai tuč tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng dih. Ih hmâo tŭm tŭ mơ̆n. Ơi Adai ăt yom, ta ƀu thâo čơră ôh. Samơ̆ ih kơƀah sa tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng dih. Ơi Adai aka mơak pran jua ƀing ta ôh. Ơi Adai aka mơak hăng ƀing ta ôh. Djơ̆ hơnơ̆ng yom mơ̆n. Duarơpăn boh Yang Bơngăt Hiam pơkŏn yom mơ̆n. Tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng ăt yom mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta, tơlơi yom ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai, anai tuč ñu čih brơi ƀing ta. Amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp, mơnu 94 lăn 3. Yua kơ Yêhôwa Ơi Adai jing prŏng hloh, jing pơtao prŏng hloh kơ abih bang yang. Khul čŏng čư̆ ăt lŏm kơ ñu mơ̆n. Ia rơsĭ lŏm kơ ñu, yua kơ ñu jing pô hmâo tơlơi hrih pơjing rai. Lăn 6, rai kŭp akŏ kơkuh pơpŭ bĕ kơ Yêhôwa. Brơi čŭn tơŭt bĕ ƀơi anăp kơ Pô hrih pơjing ƀing ta, yua kơ Ñu jing Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta jing ană plơi pla kơ tơdron rơ̆k Ñu, laih anŭn Ñu jing triu kơ tơngan Ñu či atăt. Kŭp akŏ kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Laih anŭn čŏn tơŭt, laih anŭn kơkuh pơpŭ ƀơi anăp Pô hrih pơjing. Ñu hmâo tơlơi mơyang. Tơlơi yom anŭn. Yua kơ Ñu jing Yang Yêhôwa Ơi Adai či prŏng hloh. Jing hmâo tơlơi pơtao prŏng hloh, hmâo tơlơi dưi prŏng hloh. Čŏng čư̆ ăt lŏm kơ Ñu mơ̆n, ia rơsĭ ăt lŏm kơ Ñu mơ̆n. Lăp biă mă ƀing ta kơkuh pơpŭ Ñu hăng tơlơi kŭp akŏ pơpŭ kơ Yêhôwa. Čŏn tơŭt ƀing ta kŭp akŏ laih anŭn kơkuh pơpŭ kơ Yêhôwa Ơi Adai. Sang Ơi Adai ƀing đaŏ ƀing ta ƀing đah mơi hmâo tơlơi jơnum prŏng. Rai jơnum prŏng, rai jơnum rai pơ anai, khŏm hmâo tơlơi luă gŭ. Čơdơ̆ng mơ̆ng blung ta rai truh pơ anai ƀu dưi tơlơi pơhiăp ôh. Kŭp akŏ ƀing ta, đŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai, lăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Yua pran jua mơ̆ng ta hmâo tơlơi luă gŭ. Sang Ơi Adai ƀing ta aka rơbat tui hiam ôh. Ƀing ta ƀuh lu mơta tơlơi. Ka djơ̆ lăng glaĭ, ĕp glaĭ ta kơkuh pơpŭ, Yang ƀing ta Yang sĭt hơbĭ. Yang ƀing ta Yang prŏng hloh ƀu djơ̆. Ƀôdah ta rai tơlơi juăt đôč. Kơkuh pơpŭ rai, rai jơnum Ơi Adai. Rai tơdơi glông arăng tăng glaĭ kơnh gơñu rai. Arăng amen gơñu pơ sang wơ̆t. Ƀu hiam ƀing ta ôh. Đi trễ, anai Yuan đơi, về sớm là sao, ră Yuan čih. Ta sui rai glông arăng čăm luč wơ̆t, ta rai ƀu wơ̆t. Arăng ka ing ong ta glaĭ kơkuh pơ sang wơ̆t. Ta rai yua kơ lih kơ hơget đôč. Ta nao ƀơi sang kơkuh pơpŭ, ta nao ƀơi họp pơ sang, pơ huyện, pơ xã, pơ tỉnh, ta ngă pô ta krĕp, ƀu pŏn pơpĭ pơgơi ôh. Khua ƀing ta nĕ mơnuih ih nơ, anŭn nơ, ƀu yang ôh. Samơ̆ ƀing ta huĭ lăng djơ̆ hơget đôč. Ta rai ƀơi anăp sang Ơi Adai ƀing ta, rơngai đơi. Tơlơi hơdip ƀing ta. Kơm pô ta ngă hơget mơ̆n. Tán gẫu, ană Yuan lĕ, ră ruai mơ̆ng blung klĕp luč. Ƀing đah kơi ta ha, ră ruai ñăm rô mơ̆ng blung kroh luč. Tơl arăng pơtă. Ŏng tơlơi arăng pơtă hơget wơ̆t, ñu tơlơi arăng dơ̆ng. Ƀu krăp mơ̆, ƀu djơ̆ ñu anai. Arăng pơtă ƀu kơčăng. Arăng pơtô. Jai rai arăng hmư̆ tơlơi pơhiăp dơ̆ng. Jai arăng adoh dơ̆ng. Ƀu kiăng hmư̆ dơ̆ng tha. Dŏ arăng pơtô ană tuč ŏng tơlơi dŏ ƀu ñă pioh mơ̆. Tơlơi arăng pơtô. Ră anai pơhrăm kâo blung hlâo. Pơhrăm kơ abih bang ƀing ta. Djơ̆ kơnơ̆ng đah mơi đôč ôh. Ră anai sa tơlơi yom kâo rĭm čô ƀing ta pơhiăp Ơi Adai khŏm dŏ rơñăt. Ră anai tuč pơtă kơ ƀing đah kơi ƀơi anai. Hrơi sinh nhật đah mơi ră anai, kâo chúc mừng ƀing đah mơi, hiam hloh dơ̆ng ih, mă bruă Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Pơhrôp drơi jăn ƀing ta ngă lu bruă yom. Ƀing đah mơi, kâo chúc mừng ƀing đah mơi, hmâo tơlơi mơyun hiam. Pơ ƀing đah kơi dơ̆ng, ta hmâo tơlơi mĭn ƀu djơ̆ kơ ta yơh. Tăng đah mơi ƀu djơ̆ yơh. Ră anai sinh nhật đah mơi. Ta kơčăng hŏ, kơ ñu kơ ta hŏ. Ră anai hrơi đah mơi, ƀing ta mă lu mă ƀiă, ƀing ta glaĭ pơ sang kơ. Kâo pơtă đah kơi ƀu đah mơi ôh. Ta hmâo jên, blơi pơkhŏ ñu, blơi pơ ĕp ñu, blơi hơget. Kâo dah đah mơi dơ̆ng, đah kơi tăng ƀu hmâo tơlơi cảm ơn. Mă đôč, djơ̆ kơ ta. Hă? Ƀu bơni, mă kơnơ̆ng ñă đơi, bơni ƀu djơ̆, bơni rơkơi, bơni, bơni ƀiă, yua kơ ră anai djơ̆ hrơi jih. Kâo pơtă anai đah mơi, đah kơi khŏm ñă pioh. Ră anai hrơi đah mơi lah. Kâo pơpŭ, kơnh kâo glaĭ pơ sang, kơnh kâo lom. Kâo lom. Kâo pơtă jih kơnh kâo ƀu ngă ƀu hmâo, kâo ƀuăn kơnh kâo khŏm ngă. Ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai dŏ ñăt. Hmâo klâo mơta tơlơi ƀing ta hmâo hmư̆ laih tơlơi pơhiăp Ơi Adai čih. Khŏm dŏ ñăt amăng sang kơkuh pơpŭ. Kơlih yua, laih anŭn tơlơi yom. Ngă hiư̆m pă, laih anŭn kơlih yua, hmâo klâo mơta, ta ñă pioh. Kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang ƀing ta, kâo čang pơblang. Tơlơi pơjơnum guah anai ta iâu laĭ tơlơi Khua Yang pơtô. Giŏng anŭn ta adoh Haleluya, laih anŭn ding kơna Ơi Adai mă pơ̆n iâu laĭ pơčưh. Ƀing ta iâu laĭ tơlơi Khua Yang pơtô. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui mĕ hăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Khua Yang, Pô hmâo tơlơi dưi mơyang, Pô dŏ hrŏm hơbĭt ƀing gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi gơmơi jơnum pŏk mông laih anŭn abih hơdră hmâo tơlơi mơyun hiam rơnŭk rơnua hơđơ̆ng gơmơi bơni Ih biă mă. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih wai lăng mơ̆n amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, tơlơi mă bruă Ih amăng hrơi anai. Ih nao hlâo, Ih dưm dăp, Ih čông atăt. Abih bang tơlơi gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, gơmơi mă bruă Ih, tơdah ƀu hmâo Ih ôh, abih bang bruă gơmơi ngă anŭn jing đôč đač Khua Yang. Ih djru gơmơi, Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi, laih jơnum pơpŭ Ih, Ih či hơ̆k mơak. Bruă Ih či ngă lu drơi bruă yom anăn Ih hmâo lu tơlơi hing ang. Ƀing tơkrah biă mă đah kơmơi, hrơi đah kơmơi jing hrơi tơlơi mơyŭn hiam abih bang ƀing gơmơi rơbat tui amăng abih bang bruă đah kơmơi hmâo ngă laih. Khua Yang mông anai gơmơi bơni Ih, laih anŭn gơmơi či čih hơdră, Ih yơr tơngan Ih, laih anŭn Ih pha brơi tơlơi mơyŭn hiam abih bang ƀing gơmơi. Gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni kơ Ơi Adai, tơlơi pơjơnum ƀing